mo le bitsong la ntate morwa le megala ke tla boya gape ke tumishe modimo wa ka ke mo leboge ka modimo wa Adama ke mo leboge ka Adama ke mo leboge ka Enosh ka Sete ke mo leboge ka Enosh ke mo leboge ka morona Jesu mme morona Jesu ke mo leboge ka ena yo ntate Maseti ke la le ena mo ka re lengwalo la rena ka re bile le interference ya many interruption ya network ya a re tsweleng pele bana ba tate lengwalo la rena le kgono le sa bolela ka yo mobe le sa bolela ka yo kgopo e fela le re okeke wa tlolelwa melato ya ntate wa gago ntate wa gago le yena a ke ka tlolela melato ya gago o e ra gore yo mongwe mo tla tlolela melato wa gago e fela wena ge o ka šala maphelelo a tata gago morago ge e le tata gago e ba phela bophelo jo bo sa lokago mme wa mo šala morago le wena o tla tlolela tše dibe o tla tlolela bobe o rialo re ra gore ge o ka ipeakantšha mme a ba ile ge o ipeakantšhetša tše dintle mme tla ba ile ge go lokile go rialo wa hlokega bobe ka magareng a bophelo ba gago lengwalo la rena la Hezekia re tšwela pele ka lona Ezekiel 18 re tshwara verse 21 re re ge yo mobe a ka lahla dibe tša gagwe ka moka tše a bego a di dira a hlokomela ditaelo tša ka moka a ka dira ka molao le ka toko gona o tlo phela a ka seke a hwa diphapo tša gagwe tšela a ka seke a di balela o tlo phela ka tša go loka tše a di dirilego a o re nka kgahlwa ke go kgwa ka yo mobe o rialo morena mong a bohle aga ke re ke kgahlwa ke ge a lahlwa tsela ya gagwe aga ke re ke kgahlwa ke ge a lahla tsela ya gagwe a phela fela ge moloki a ka lahla toko ya gagwe a yo dira bokgopo a dira bohlola ohle a dirwago ke motho e mobe a dira tšohle tše dirago ke motho yo mobe a gore a ka phela a ka se hlwe a balelwa tša toko tše a di dirilego le se tee sa tšona o tlo kgwa ka baka la hlanogo le ka baka la dibe tše a di dirilego mo ngwanantate re ithuta gore yo mobe ga ya ka tlogela tše dibe a ka gaogela e fela yo a bego a na le toko ga ka tlogela toko a ya dira tše dibe a keke a gaogela o tla kgwa lehu a ka seke a gaogelwa gobane o tla ba a dira tše dimpe a tlogetše toko go rialo go ira gore ngwanantate ge o šetše o le ka gare ga toko tšwela pele ka yona mme wena o lego ka gare ga bobe tlogela bobe o tsene ka gare ga toko tšohle ka moka ga tšona ke tša gago di tšwa go wena
gore na wena o nyaka go dira toko goba o nyaka go dira bobe. Ke fela tseba gore yo a dirago sebe o tla hlolela bobedi, yo a dirago toko o tla hlolela toko. Mme le bola la rena ga le tswela pele le re lena le re tsela ya morena ga ya loka. Lena le re tsela ya morena ga ya loka. Kwang ge lena ba moloko wa Iseraele ka kgonthe le re tsela ka kgonthe le re tsela ya ka ga ya loka. A ga ke re tsela tše di sa lokago ke tša lena. Lena le re tsela ya morena ga ya loka. Lena le tsela ya morena ga ya loka. Kwang ge lena ba moloko wa Iseraele ka kgonthe le re tsela ya ka ga ya loka. A ga ke re tsela tše di sa lokago ke tša lena. Ge moloki a latlha toko a dira bokgopo, o tlo hwa ka molato woo, o tlo hwa ka baka la bobe jwa gagwe jo a bo dirago. Ge moloki a latlha toko a dira bokgopo, o tlo hwa ka molato woo, o tlo hwa ka molato woo, o tlo hwa ka baka la bobe jwa gagwe jo a bo dirago. O utlwa ngwana ntate, bobe jwa gago bo ka go bolaiša, bobe jwa gago bo ka go bolaiša. Jwale ke ka moo go swanelago gore ka dinako ka moka o swanelago ko gore o tsamaye ka tsela ya mannete gore o kgone go tla go gaogela. Ge o ka re o lokile wa roga wa tla tshwara tsela e sa lokago, go ira gore o tla ahlolelwa bobe. Jwale gore go seke gwa tla wa ba jwalo go wena, dira gore ka dinako ka moka o dule o le mo tseleng ya nnete. Gomme ge e mobe a ka lahla dibe tša gagwe tše a bego a di dira ka molao le ka toko, yena yowe o phološa moya wa gagwe. Gomme ge e mobe a ka lahla dibe tša gagwe tše a bego a di dira ka molao le ka toko, yena yo o phološa moya wa gagwe. O lemogile o se loke ka gagwe, a boa mo a bego a arogile, a lahla dikarogo tše a ilego ka tšona, gomme a tlo phela, a ka seke a hwa. Ge ba moloko wa Iseraele ba re tsela ya mong wa bohle ga ya loka, a ga di ya loka ditsela tša ka. Ge ba Iseraele ba re tsela ya mong wa bohle ga ya loka, a ga di ya loka ditsela tša ka. A ga ke re tše di sa lokago ke tša lena ditsela, lena ba moloko wa Iseraele. Lena le ka gore tsela ya modimo ga ya loka, la re modimo ke yo šoro wa bolaya, e fela le sa kgone go hlokomela gore lena le polaiša ka ditsela tša lena, ka mesepelo ya lena. Jwalo go bohlokwa bana ba ntate gore re lebelele mo re sepelago gona, re lebelele gore na re tsamaya kae, re lebelele gore na re gata kae, gobane mesepelo ya rona, gobane metsamaelo ya rona ke yona yeo e ka re bakelago bothata. Jwalo ka go rialo re kopa go wena ngwana ntate gore o tšhentšhe ka gare ga bobe, o boele ka gare ga tsela ya mannete, o tšhentšhe ka gare ga bokgopo, o boele ka gare ga tsela ya mannete. Ke tla fela ke dira ka mokgwa
wo ke ahlolago motho ka go ya ka ditsela tša gagwe. Ke tla fela ke dira ka mokgwa wo ke ahlolago motho ka go ya ka tsela tša gagwe, lena ba moloko wa Israele ka moka, o rialo Morena mong wa bohle. Boang ge le lahle tsela ya dikarolo tšohle gore di se tlo le rwesa molato. Kgaoganang le dikarolo tšohle tše le wetšego go tšona. Kgaoganang le dikarolo tšohle tše le wetšego go tšona, le itirele pelo e mpšha le moya o moswa. Le kgwelang lena ba moloko wa Israele, ka gobane ga ke kgahlwe ke lehu la ye a kgwago, gobane ga ke kgahlwe ke lehu la ye a kgwago, o rialo Morena bong mong wa ba, o rialo Morena boang ge le phele. Lebitso la Ntate Galebokwe ka gare ga lengwalo la rena fa go rata gore le sokologe. Se lengwalo la rena le rutang ka sona lekgolo ke tsokologo, gore ge e be o le ka gare ga ditsela tše dimpe, ge e be o le yo mobe, e tšwa ka gare ga bobilo. E tšwa ka gare ga bobilo we o tlo tsene ka gare ga tsela ya Modimo. Tsela ya Modimo e leng yeo e tlo go phološa, mme ya dira gore o be wa morago, gobane ga gona ka mokgwa o mongwe wo e leng gore o ka phološwa ka ona ngwana ntate, ntle le gore o tlogele mekgwa e mebe ye e sa lokago. Gopola ngwana ntate, Modimo wa kgona gore a ka go hlokofatša ka bana ba gago. Jwalo go era gore le wena o di tsebe gore ge o dira tše dibe o ka ba o hlokofatša, o tlise advantage ya bana ba gago. Jwalo go bohlokwa ka dinako ka moka gore o dule o itotile gore le bana ba gago ba kgone go tla bolokega. Go bohlokwa ka dinako ka moka gore o be yo o tlo go tsamaya ka tsela ya mannete. Ke ka mowe o swanelago ke gore ka dinako ka moka o dule o le monneteng. E fela ge morwa goba ngwana a ka tlogela a se šale ditaba tša modiradibe e le go tata wa gagwe, mohlomong a reno ra ba le lehlogonolo, a se ke a tsena ka gare ga bothata, ebile a se šale ditaba tša modira mobe e le go tata wa gagwe. Gona Modimo o tla mogaogela, gona Modimo o tla mogaogela. Jwalo le yena ntate wa gago ge a ka seke a dira tše dimpe, Modimo o tla mogaogela. Go rialo go ira gore ngwana ntate sebe pele ga Modimo, goba mekgwa yewe e sa lokago pele ga Modimo ke yona yewe e ka re bakela go bothata a gore ba bohle ka moka ga rena bao re nago le tsebe re tsamaye ka tsela ya nnete, a gore ba bohle ka moka ga rena bao re nago le tsebe re šale ditaba tše morago gore re tle re kgone go kgwetša phologo. E fela lengwalo le la lekgolo le ga se lewe le rang gore motho a name a re no nna ke lokile ka gore ke ya kerekeng. Go ya kerekeng ga se go loka, ba ka ke tlhalošitše maloba ka re o ka nna wa apara uniform mo
wa re shala morago wa opela wa re pakela wa re rerela ka gare ga kereke wa re fa di-testimony e fela o le yo mobe go loka ga gago go dutse mo pelong ya gago go loka ga gago go dutse ka gare ga lerato la gago ebile ke sephiri sa gago le modimo wa gago ka gore na o ka no re pretendela ka se kgone go go bona gore na o lokile go ba jwang o tseba ke modimo wa gago gore o lokile e fela le rena nako nngwe modimo a ka re tsokola ra kgona go bona mara tabataba gore wa nnete ya tlogo go tseba gore o lokile ke modimo wa gago e fela go na le mekgwa e tlo ba go bonela go le mebe yeo e tlo le gore bontšha gabotse gore a wa loka jalo yo a tlo go kutama a re ge a le ka thoko ela a tswela pele ka bophelo ba ka kwa thoko ela jo bobe ke yo madimabe gobane ka ba ipatela magala a mogolege godimo ga tlhogo ya gago yo a tlo go utama a re ga le ka mošola wa pata goba le ka mošola wa noka a tswela pele ka bophelo ba gago jwa pele jwa go kolobe re mo swantšha le kolobe ye e hlapišitšego ke mongwe wa yona mme a re go fetša go itlhapiša a re ge a tšhilela a re o ya ka kwa thukoela o tla bua a kgotša e boetse ka gare ga leraga e tlotse ditšhila gage yo bale ka yowe a re go ga le kamono a dia tse dibotse fela ga tsela ya ka kua a boela mekgweng ya gage re mo swantšha le kgomo ya lebeletša ye mongwe wa yona a ile go a re ga ditšhetše ka gare ga lešaka le tše dingwe a re o tswaletše ka dikwarako gore e seke tša ka tša tswa mme yona ya taboga lešaka wa re go go isa go tša tabole lešaka bjalo go na le ba ditlaela ba go modimo ga a tsene e fela go bontšha gore o se tlaela manantate goreng ge o bona o etletše goreng ge o bona o bajwa wa thoma wa gopola modimo jale ye ke re thurupelang gabotse gore o start o e phora ka lefela go e re modimo ga a tsene ge bjale gore ke nnete modimo ga a tsene ke bo tshwanetse gore le go bajwa o seke wa mmitša o seke wa mo kgopela mara go tloga mola o thomang go mo kgopela aba go bontšha gabotse gore wa tseba gore o gona e no ba ge fela o kwa mpa go kgora ge o e re a gona e no ba ge o tletše o kgoše sebe mme sebe seo ya ba ile ge se go aroša tseleng se go bolediša tše di sa go tshwanelang re ya go kgopelela pele ga modimo o ne a phelago modimo wa lerato modimo wa ntate modimo wa atama modimo wa seth le enoši modimo wa ka modimo wa rona ba re lego mo polokong ba re lego mo tseleng ya gago re a leboga le wena re ya go kgopelela re tsena ka gare ga lešaka le mme le lešaka la bophelo e le lešaka leo le legolo la mogau lešaka leo le tlogo go fa bophelo bo o sa felego o tsene ka gare ga lona o tlo phela o tlo swana le rena o re ge o e tswa ka gare ga lefase le o tshware tsela ya go ya go ntate oši wa magodimong o seke wa tshwara tsela ya go arabe ya bolosi gobane ke nnete ba botlhe ka moka ga rena re tlo khuduga ka re ka mono re tlile ka go eta e fela re tshwana ko re ithukišetše re sa le ka mo lefaseng lena ga re ithukišetše ge re kwa re bajwa mme re ithukišetša re sa phela gobane kahlolo ke ya mo o santse o phela jalo kahlolo ke ya ge o sa phela ka ona mokgwa mo ga gona kahlolo e nngwe ke gore go ka ikhwetša ka morago ga lefu ke ka mo re go ithukišetše e fela ke bana fela ba e le go ba morago gobane ga bana sebe ke mo morajeso kgoši morajeso a re tloga re tlogelang bona ba tle go nna gobane mmušo wa bona mmušo wa magodimo kwa bona jalo nna le wena setse gore feditše masaka ke gona mo go bontšha gabotse gore re kgobokantšheditše dibe re kgobokantšheditše tše dikgoko ke ka mo rego a re rapele re sokologe jaka ge lengwalo la Hezekiel 18 le re eleditše
gore re arogele ka tsela ya modimo re tswe ka gare ga ditsela tše šeng gore re tle re kgone go hwetša kgaogelo le bophelo go bo sa felego bophelo bo sa felego bo le gore o raya gore le ka morago ga le gore phele go sa le ka gare ga matsogo a gagwe yena ntate wa rena ba godimong gore ya le bana ba tate re taponya mahlo ra tshwanela ke gore re ikgopelele re kgone go tswalela mošomo ona re kgopele ntate a re tswalele ona gobane le mathomone ge re thoma re thomile ra kgopela go yena gore a re bulele re taponya ra kopa ra mo lebitsong la ntate morwa le moya galang modimo wa nnete modimo wa mogao modimo wa bophelo modimo wa tshireletso modimo wa Atama modimo wa Sete modimo wa Enoshi modimo wa ka modimo wa morena Jesu re a go leboga ntate bophelo ke ba gago e ba le rena ka dinako ka moka mo nne o re gaogetse jwa ka ge le mathomone o ile wa re tsamaiša ka gore tataiša go fitlha mo re fitlhileng gona mo re loele ntate ka dinako ka moka mme o re fe tsotlhe tse re di tlhokago leng bophelo le lerato mo o re okeletse tše tsotlhe ka mo tse re di tlhokago o re go tše tsotlhe ka moka ga tsona tšeo di lebanego matsogo a rena o re fe tsona mollo ya se ke a di phaiša mollo ya se ke a di tšeela tsona o re direle bjalo ntate ka lerato la gago lebitso la gago ntate morwa le moya galang amen.